Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аӡахәа ааӡареи аҩыҟаҵареи русхк аҿы илагала дуи, инаука-практикатә усуреи ипрофессионализм ҳараки шықәсы рацәалатәи ламысцқьала иусуразы Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп Аԥсны анаукақәа ракадемиа академик, Урыстәыла ақыҭанхамҩатә академиа алахәыла Анатоли Аҩӡба. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо афинансқәа рминистр Владимир Делба ихантәаҩрала имҩаԥысит ареспублика ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аилатәара. Уи аҟны иазгәаҭан ашколқәеи ашколқәа рҟынӡатәи аусбарҭақәеи аусура иалагаратәы аҭагылазаашьа шыҟоу. Аха убри аамҭазы зегьы акоронавирус аҽацәыхьчаразы аԥҟарақәа ирықәныҟәозар шакәу. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Акоординациатә штаб аилатәара аартуа Владимир Делба иҳәеит, аҵыхәтәантәи ахымчыбжьа рыҩныҵҟа акоронавирус чымазара здырбало рхыԥхьаӡара еиҳа еиҵахо ишалагаз ареспубликаҿы. Уи иабзоурахеит агәабзиарахьчара аминистрра еиҿнакааз аусқәа, аха макьана ашәарҭа шыҟац иҟоуп. Убри аан иазгәеиҭеит аҭагылазаашьа ишалнаршо, аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иалагало аԥкрақәа ирықәныҟәар, ашколқәеи ашколқәа рҟынӡатәи ахәыҷбаҳчақәеи аусура ишаладырго. Ус иабжьаҳгеит, санитар ҳақьым ишылҳәа ала, акласс аҩныҵҟа, агәыԥ аҩныҵҟа, ахәыҷбаҳча аума, ашкол аума, 10-ҩык реиҳаны ахәыҷқәа реилартәара азин ҳамаӡам. Уи азы убри аԥҟара ҳацныҟәар, иҳамоуп алшара, жәабран 15 нахыс ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи аус ро иалагарц азин ҳауеит, Аԥсны Ахада азин ҳаиҭар, хымԥада ҳалагоит. Аха ус иҳаӡбеит етап, раԥхьатәи етап, ахәыҷбаҳчақәеи, нас аиҵбыратә классқәеи аусура иалаҳаргарц ҳгәы иҭоуп. Уи ашьҭахь мчыбжьык иалагӡан, аҭагылазаашьа ҭышәынтәалан иаанхар, иахьа еиԥш еицәамхар, азин роуеит аиҳабыратә классқәеи ахәбатәи инаркны 11-тәи рҟынӡа аклассқәа аус рура иалагарц азин раҳҭоит. Акоординациатә штаб аилатәараҿ убасгьы иӡбан акультура аминистрра иаҵанакуа аусҳәарҭақәак аусура иалагар шрылшо. Ҳара акультура аминистрра аганахьала убри заалагала аҳәара ҟаҳҵеит, иахьынӡауала акультура аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа русура ҳалагарц азыҳәан. Насгьы абыржәы убыс акоординациатә штаб алахәылацәа зегьы иақәшаҳаҭхеит, абыржәы аамҭа мкакәаны агәабзиарахьчара аминистрреи асанитартә епидемиологиатә усбарҭеи акультура аминистри ишьақәҳаргылоит аԥҟарақәа, акультура аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа русура ианалаго. Ус иаӡбан, февраль 15 инаркны аусбарҭақәа аусура иалагоит, аха иҟоуп аусбарҭақәа, ари ҳаԥхьаҟа аус иадаҳуло аԥҟарақәа иназыгӡогьы ыҟоуп, анагӡара залымшогьы иҟалоит. Убри аҟынтә уи аус аамҭа мкакәан, февраль 15 рҟынӡа аамҭа ҳамоуп, абри аусбарҭақәа зегьы реиҳабацәа ааԥхьара раҳҭоит, ҳрылацәажәоит. Аштаб аилатәараҿы ареспублика асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик агәабзиарахьчара аминистрра ишҟа ааԥхьара ҟалҵеит, аҵара шықәса иалагаанӡа иаанхаз мчыбжьык аҩныҵҟа ахәыҷқәа ачымазара рцәа иалоу иаламу злашьақәдыргыло атестқәа 5000 рҟынӡа шырҭаххо азы. Убри аан иҳәатәуп азеиԥш крыфаратә обиектқәа, уахь иаҵанакуеит аԥацхақәа, аресторанқәа русураҿы аԥкрақәа шыҟоу. Амала дара азин рырҭоит адәахьы идәылганы акрыфара-аччара аиҿкаара, убасгьы азин ыҟоуп аалыҵқәеи ашәҵатәқәеи адәахьы рыҭира. Владимир Делба акоординациатә штаб алахәылацәа рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит амза 15-нӡа аҽазыҟаҵаратә усурақәа зегьы ишахәҭоу еиҿыркаарц азы. Иҳәеит, акоронавирус аҽацәыхьчагақәа ҭыԥқәак рҿы иҟамзар, уи злаархәаша афинанстә цхыраара шыҟарҵо аиҳабыра. Иазгәаҭатәуп макьанагьы азин шыҟам ачарақәа рымҩаԥгара, иара убасгьы ахыбрақәа рыҩныҵҟа ауаа рацәа злахәу аспорттәи, акультуратәи, егьырҭ аусқәеи реиҿкаара азин ыҟаӡам. Ареспублика ауааԥсыра акоронавирустә чымазара рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аилатәараҿы ирыдыркылаз аӡбамҭа нашьҭхоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ишҟа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра иҟанаҵаз аҳәара инамаданы Аҟәа Урыстәылатәи агоспиталь аусура иацҵахоит. Уаанӡа адырра злаҟаз ала, Урыстәылатәи агоспиталь аусура хнаркәшар акәын жәабранмза 15 рзы. 431-ҩык атәыла ауааԥсыра аҽыхәышәтәра иахысхьеит ари агоспиталь аҿы раԥхьатәи амш инаркны иахьа уажәраанӡа. Ҳтәылаҿы акоронавирустә ҿкы цәырҵижьҭеи иааиԥмырҟьаӡакәа аус ауеит Гәдоуҭатәи агоспиталь. Ҳҭыжьымҭақәа рҿы ҳазааҭгылахьеит ари агоспиталь аҿы занааҭ уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа русура. Ари атема ҳаиҭазыхынҳәуеит ҩаԥхьа. Ҳәашьа змам урҭ рааԥсара ӷәӷәа ҳхаҿы иааганы. Гәдоуҭатәи агоспиталь ашҭа уанҭалалак, раԥхьа узыдгыло ахыбра аԥшьбатәи аихагылаҿоуп уажә ҳҭыхратә гәыԥ аус ахьауа. Араҟа аинфекциатә ҟәша иаҵанакуа апалатақәа рҿы 30-ҩык инарзынаԥшуа акоронавирустә ҿкы зыхьуа шьҭоуп. Урҭ зегьы рҭагылазаашьа ҳәарада еиԥшӡам. Аинфекциатә ҟәшаҿы ахәышәтәра иахысуеит ковид 19 злаҽны иҟоу реиԥш еиҳа имарианы изхызгогьы. Уажәы ачымазцәа рхы шырбо аилкаара ҳҽазаҳшәоит. Баҭал Даутиа ачымазара ҿкы ахы инарбеит аҩны, уаҟа аҽыхәышәтәра далагеит, аха анаҩс уи аҽарцәгьо ианалага, ахәышәтәырҭахь дмаар ада ԥсыхәа ҟамлеит. Аԥхьатәи амшқәа рзы ареанимациаҿ дышьҭан, нас аинфекциатә ҟәшахьы диаргеит. Ҩымчыбжь инареиҳаны ахәышәтәра дахысуан. Ҳаниҿцәажәоз аамҭазы иҳаиҳәеит атест шеиҭаз, уи аҭак дшазыԥшу. Баҭал иазгәеиҭеит ари ачымазара уцәа ианалоу акыр ушаргәаҟуа. Аҩны убра усқәак сыман, егьин саҿын, ԥхӡы сылҵит иӷәӷәаны. Нас, видимо, џьара искхьазаарын иаргьы еицәылеит. Нас сбылхаҵ гьежьуа ианалага, амцашоура шьҭыҵуа иалагт, егьит, ахәшәқәа ажәра салагт. Нас хәыҷы исмыхәо ианалага, егьиуп, сышьҭанаҵит. Санышьҭала, аԥхӡы сылҵуан агәақьҳәа, убра мчыбжьык алечение саҿын, сыԥҳа дааны медицинаҿ далгахьан, убри лылакәын. Рызегьы атемпература лыртәеит, зегьы ҵыхәтәан, џьоук, нас абри сдыханиақәа рызегьы еихәлашәо иалагт. Нас сыԥсы маҷхан скаҳауан, сшьапқәа ус рбомызт, снапқәа рызегь сымнахит. Гәдоуҭатәи агоспиталь аусзуҩцәа ирызку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит амшеикәшара анаҩс. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган лусутә ныҟәара иацылҵоит Москва. Жәабран мза 8 рзы лара дырԥылеит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назарови аглыхреи ахәаахәҭреи рминистр Василий Осмакови. Арҭ аиԥыларақәа рҿы ирзааҭгылан 2020-2029 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара апрограммала акредити, иара убас аԥсабаратә газ амҩангареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Иара убас жәабран мза 9 рзы имҩаԥысит Урыстәыла афымцамч аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчаки Кристина Озгани реиԥылара. Ари аиԥылараҿы ирылацәажәон Егрытәи афымца станциа аусура аанкыланаҵ Аԥсны Урыстәылантәи фымца лашарала аиқәыршәара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Иалацәажәон иара убас аҽгәаратәи афымца ихшарҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара азҵаатәқәа. Атуризм аминистр Ҭемраз Хышба усутә визитла Урыстәыла иҟазаара хиркәшоит. Жәабран мза 9 рзы уи даҭааит Санкт-Петербург атуризм аҿиаразы ахеилак ахантәаҩы Сергеи Корнеев диԥыларазы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны атуризм официалтә саит. Ажьырныҳәамза аҽеиҩшамҭаз Гагра араион аҟны иӡыз Урыстәыла атәылауаҩ ԥҳәыс Елена Федотова лыԥшааразы ауснагӡатәқәа ирыцҵоуп. Елена Федотова дыӡит ҳәа усҟан Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟалҵеит лҩыза Марина Бафанова. Лара илҳәеит уи лыхабар шырзымдыруа ажьырныҳәамза 17, 23 сааҭ инаркны. Ари ахҭыс азы Гагра араион апрокуратура ашьаус хацнаркит. Жьырныҳәамза 26, 2021 шықәсазы Гагра араион апрокуратура ашьаус закәан еидкыла инақәыршәаны ихацнаркит ашьаус ацәгьаура ҷыдарақәа аазырԥшуа актәи апункт ахәҭаҷ 99 ала. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь идәықәҵан иахәҭоу анапынҵамҭақәа, оперативтә ԥшаара усмҩаԥгақәа рынагӡаразы Федотова лыԥшааразы, иара убасгьы лыбжьаӡра знапы злакыз рышьақәыргылараз. Урыстәылатәи Афедерациахь идәықәҵан азинтә цхырааразы азыҳәара Федотова лҭаацәа рышьақәыргылареи рыҿахәҿыхрази. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә акарантинтә хылаԥшра ауснагӡатә хадақәа иреиуоуп аҵиаақәа зырчмазаҩырц алшо еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа заанаҵы ралкаара. Ари аусбарҭа ахықәкы анагӡашьа иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ҳазҭагылоу аамҭазы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра зусура еиҿкаау иҭышәынтәалоу маҵзуроуп. Дара русура ахырхарҭа хада атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ҳтәылахь иҭанагало ашәырхкқәа, аиҭаҳатәқәа уҳәа ԥхасҭоу иԥхасҭаму заа аилкаара. Аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аиҳабы Аркади Џьынџьиа инаҵшьны иазгәеиҭеит, Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿ аус зуа аинспекторцәа рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа, ашәыр аиаҵәара, иара убас ауҭраҭых наҟ ианахырго, мамзаргьы ҳтәылахь ианҭаргало хылаԥшра шарҭо, уимоу, урҭ рыхәҭак акарантинтә лабораториахь иаарышьҭуеит аҭҵааразы. Ҳлабораториа аҟны уи нас, аҳәынҭқарра ахадеи аԥыза-министр рыбзоурала ҳара иааҳхәеит амаруга ҿыцқәа, алабораториа ҿыц ҳамоуп. Уа аусзуҩцәа бзиақәа ыҟоуп, ианааргалак, нас хықәкыла иахәаԥшуеит, иарбан чмазароу, закә чмазароу, урҭ ахәаҷ-маҷқәа ракәзаргьы, иаҳҳәап, уажә трипс ҳәа иҟоу абас 3000 раҟа ыҟоуп. Иудыруазароуп, иара ахаҭа иарбан вид, подвид, род ҳәа иҟами, уи изаҳҭаху убриоуп, избан акәзар, иарбанзаалакгьы абарҭ ахәаҷақәа рыхәышәтәра аҟны ахәшә иаҭаху иара атәы ыҟоуп. Убри удыруарц азыҳәан, нас абри зегьы ошибка ҟамҵакәа еилкааны ианыҟалалак, нас изықәнаго анхаҩцәа убри раҳҳәартә, адырра раҳҭартә, телевидение аганахьалоума, газеҭла аганахьалоума, арадио аганахьалоума, абас насгьы абри управление сельского хозяйства иҟоу аҟны, убрахьгьы адырра раҳҭоит, нас аизарақәа аныҟоу, егьиуа, нас ҳаинспекторцәа уахь инеины адыррақәа рырҭоит. Акарантинтә хылаԥшра аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы аҳәааҿ аус руеит, агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аха дара русура арманшәаларазы еиҳа еиӷьын еиуеиԥшым ашәырхк аума, ауҭраҭых аума, аҳәаа аҟны излаагәарҭо амаругала еиқәшәазар, иҳәеит Аркади Џьынџьиа. Абри аҳәаа аҟны, абри экспресс-метод определения убыс иҟазар ибзиоуп, аха уигьы ҳара нас планс иҳамоуп, сынтәа ҵыԥх-ҵыԥх цәа ҳахьымӡеит, аха сынтәа убырҭ убра иқәыргыланы иҳамазар, иаҳа изыманшәалахоит, насгьы ари аидарақәа ирго ашәырхқәа рҟны амашьынақәа уа ԥыҭракгьы аанымхарц азыҳәан, ирласны иоуршьырц азыҳәан, абарҭқәа рнапаҟны иануп адәахьтәи акарантин аҟны аус зуқәо аинспекторцәа. Насгьы ҳара иаҳҭаху еиҭагьы убри аҳәаа аҟны, нас абри афумигационный отряд ҳәа ҳа иҳамоуп, аха иҳамаӡам афумигационная камера. Уи изаҳҭаху, нас абри аҳәаа аҟны наҟ иахыргоит аиҭаҳатәқәа, уахьынтәигьы арахь иааргоит. Аиҭаҳатәқәа рҟны иамазар ауеит ачымазара хкқәа. Арахь ианҭаргало, убри нас ирласны ара иамҽханакуеит. Убырҭ ачымазара хкқәа абрахь иҭамларц азыҳәан, убри афумигационная камера ҳамазар, убра нас иаҳхәышәтәуеит. Ну, акамера аҟны фумигациа аныҟарҵалак ашьҭахь, нас џьара чымазарақәа рымазар, хәыҷы-маҷқәа акры ыҟазар, зегьы нтәарақәа иннарҵәоит. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә акарантинтә хылаԥшра аинспекторцәа есышықәса ааԥынра аицыԥхьаӡа арԥхарҭатә нхамҩақәа ргәаҭара мҩаԥыргоит. Уаҟа иҟоу аҵиаақәа рыхкқәа ргоит, алабораториаҿ иҭырҵаауеит. Ачымазара адырбалар, акарантинтә хылаԥшра анапхгара ақыҭанхамҩа аарыхыҩцәа абжьгарақәа рырҭоит. Иҳәатәуп, ҳтәылаҿы ишцәырҵуа, уаанӡа Аԥсны иазымдыруаз ахәаҷа-маҷақәа. Урҭ ашәыри аиаҵәареи аԥхасҭа рыҭарадагьы иагьдырчмазаҩуеит. Дара зегьы ҭҵаатәуп, еилкаатәуп аԥхасҭа рмаҷразы. Уи инаҷыдангьы аҳәааҿ аусурақәа еиҳа ирӷәӷәатәуп ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аиҳабы. Шәгәанала, еиуеиԥшым ахәаҷа-маҷақәа абрахь иҭарымгаларц азыҳәан иҟаҵатәу раԥхьаӡа инаргыланы? Раԥхьаӡа иҟаҵатәу убриоуп, абри аҳәаа аҟны, уажәы аԥхьагьы исҳәон, аҳәаа аҟны еиҳарак ирӷәӷәатәуп, игәаҭалатәуп, нас ашәырхқәа ҭаргалома, аиҭаҳатәқәа ҭаргалома, абарҭқәа зегьы ибзианы уаҩҵас иазнеитәуп, иахәаԥшлатәуп, уи нас урҭ, уи аграница иахыҵны иаауам зегьы, нас арахь иԥырны иаауагьы ҟамло, уи ус, нас иахьынӡауа аҟынӡа аграница аҳәаа аҟны ирӷәӷәатәуп, иахәаԥшлатәуп. Ус ауп гәаанагара исымоу. Егьирахь, нас уи ари аҳәаа, ҳара ҳаинспекциа ахьгылоу адагьы аҳәаа даара иауп, уа зехьынџьара узгылаӡом. Аха ианаамҭоу абри игәаҭалатәуп. Уажәы ҳараион цыԥхьаӡа ҳаинспекторцәа аус руеит, аха ианаамҭоу игәаҭаны ианубалак, нас ани арахь ирацәаны иҿиаанӡа ахәышәтәрақәа уанрылагалак, нас иаҳа имариахоит, ус акәӡамкәа, нас иуцәцар, иузгәамҭар, иамҽханакхар, нас Аԥсны зехьынџьара уи ахәышәтәырақәа урҭ ирҿагыланы ақәԥара иаҳа иӷәӷәахоит. Ишдыру еиԥш, сынтәа ҳтәылаҿы аҽаҩра даара ибеиан, убри аҟнытә уи аҳәаахыгара аус аҿы ауадаҩрақәа маҷмызт. Абраҟа иҳәатәуп, аалыҵ аҳәаахгаразы иахәҭоу ашәҟәқәа рыла реиқәыршәара аус иара аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра ишынанагӡо. Ҳара ԥаса шықәсык, ҩышықәса, хышықәса рышьҭахь ҳаинспекторцәа уа аус зуқәоз, ну, ҩба акомпиутер ракәын изықәгылоз, аха иахьӡон. Иахьӡон асертификатқәа рылҩаара, аха сынтәа аҽаҩра шбеиахаз ала, ауаагьы иаҳа иазырацәахеит аҳәаа ихыҵны агара зҭахқәаз. Убри аҟынтә аочеред ҟамларц азыҳәан, ҳара иҵегь абас быжьҩык аҟара аоргтехника аахәаны, ҳаинспекторцәа рҭыԥ аҟны иртәаны, нас аочеред ҟамларц азыҳәан абарҭқәа абас ҳазныҟәоит. Усҟантәи ашықәсқәа рзы ацитрустә шәырқәа аҳәаа рахыгараан 12 мааҭ ршәозҭгьы, сынтәа 6 мааҭк рҟынӡа ахә ларҟәын. 100-200 кьыла ахыҵго рзы асертификат ахәԥса ларҟәын 300 мааҭ рҟынтәи 25 мааҭ рҿынӡа. Ҳара ҳусбарҭа ас еиԥш аиҭакрақәа аныԥшит, аха анхацәа уи даараӡа ирыхәеит, иҳәеит Аркади Џьынџьиа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра ақалақь аҿы Чачба имҩаду аҟны игылоу аҩнеихагылақәа руак аҟны ахыркәшарахь инеиуеит аӡыцрыҵ мҩангага цәаҳәақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа. Урҭ нарыгӡоит араион абиуџьет ахарџьала. Ари ижәбо аҩнеихагыла 50 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит, араҟа инхоит 40 ҭаацәара. Аҵыхәтәантәи 25 шықәса рыҩнуҵҟа ауааԥсыра зыргәаҟуаз апроблема хадақәа ируакын аӡыцрыҵ мҩангагақәа реиҭашьақәыргылара. Дара араҟа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы аус руӡомызт, убри аҟынтә аӡы ацрыҵ еизон аҩнеихагыла аҵаҟа. Иара аҩны ахаҭа акәзар, ҵыԥхынӡа аихамҩатә усбарҭа абаланс аҟны иҟан. Аҩны анхацәа изныкымкәа арзаҳалқәа рыҩхьан рпроблема аӡбаразы, аха уажәраанӡа ахаҵгылара роуамызт. Ааигәа иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, араион ахадара абиуџьет аҟынтәи аусурақәа рымҩаԥгара аԥара азоужьын. Абра аибашьра еилгеижьҭеи апроблема аҟан абарҭ аканализациақәа захьӡу. Убра Гәамсам, Иҭаџьгәан, убри зегьы аҷкәынцәа Водоканал, Очамчыра араион иатәу Водоканал, администрациа иҳамаз ҟәрышь хәыҷала абри аусурақәа хацыркын. Уажәы иахьеи уахеи иаҿуп аҷкәынцәа, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аподвалқәагьы убыс ишыжәбо еиԥш, ӡыла иҭәын, абри зегьы анасос ааганы, зегьы-зегьы ирыцқьаны, ицырцыруа, ицқьакәакәараӡа абас иҟаҵаны аҷкәынцәа иаҿуп. 20 мш ирылагӡаны араҟа иҟаҵоу маҷӡам. Аҩны иаҵаз аӡы ҭадырбеит, ибжьысхьаз аӡымҩангага цәаҳәақәа аҿыцқәа рыла ирыԥсахит. Ацрыҵ ахьеизоз аҵеџьқәа зегьы бӷанҷла иҭәхьан, дара зегь ҭрыцқьааны ҿыц иҭадырҭәеит. Аӡымҩангага ҿыц шьҭаҵаны ақалақьтә ӡсарҭа иаԥыршьит. Ажәлар неины ари рпроблема рҳәоижьҭеи кыр ҵуан, аха нас алшара ҳамамыз иахҟьаны иҟаҳамҵацызт. Иахьа ҳазҿу аус араион аҿы афинотдел иаҵанакуаз, ирылшоз ала аҟәрышь азоурыжьит, ахада аԥхьа днаргыланы, изаместители, абри ҟаҳҵартә алшара анроу, ҳаргьы ҳалаган аҟаҵара ҳаҿуп. Апроблема даара иӷәӷәан ара, избанда асҟашықәса аподвал аӡы иҵарҭәон, аӡы мацара акәӡам ирыҵыҵуа, Гәамсам зегьы-зегьы аподвал иҵалон. Анасосқәа ақәыргыланы аподвал иҵаз аӡы зегьы ыҵаҳхит. Ҳәарас иаҭахузеи, аҩнеихагыла иҵегь иагу, иабзоу маҷым, аха ари азҵаара апроблема хадақәа ируакны ирыԥхьаӡоит анхацәа. Араҟа изызҳауа ахәыҷқәа ракәзар, ашҭаҿы ихәмарратә аҭагылазаашьа рымамызт. Анхацәагьы рԥенџьырқәа аартны рыҩнқәа аҳауа цқьа рзыҩнаҵомызт. Даара ҳположение бааԥсын цәгьалаҵәҟьа, иашазы, анцәа иныҳәаша ара Џьапуа ҷкәын иҳамоу аЕвген даара ибзиан дҳацхрааит, иҟарҵеит, уажәшьҭа иалгозар ҳәа сгәы иаанагон. Сара четвертый этаж сынхон, убраҵәҟьагьы ихалон афҩы. Уи ҟалашьа амаӡам. Ҳагәы анын, сасцәақәак ҳзааиргьы, иҟои бара шәа шәҿы абри закәи рҳәон. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак ирылагӡаны. Анаҩс ас еиԥш апроблема ахьыҟоу даҽа ҩнеихагылак аҿы аусурақәа хацыркхоит. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран мза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа алеира алшоит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.